Lakhai ko da truck Dwarbaguri constituency ka parlo Dehuri Rongbongkhat atawar kachekolong All Party Hills Leaders Conference mati APHLC asong atum Thurpaksi Deputy Speaker Dr. Numal Momin MLA kekai pon. Lason si alang litumpen kapin rempon nangkok atheke kedamtang Arni Dr. Numal Momin alang li press statement ki piahut article 244A mate autonomous state aputhakang nek choilapen karbia khaya phan lang plot mate lang rob ang thek chipaklang dak ajoksi APHLC atum aning kang samsi chipaklang po Pinpur me kedamtang pharokre sirkebra truck ner kebra truck si aningkan pen autonomous state movement nang chisongbom wangbom si piniani hemprega joine bangko anlone kithi ke jang anchotakali apran kidam nang laso phulkimo alangli chini ne dead maputa karju pedopon adantu alangli Dr. Numal Momin ke inut anti tribal busi chipeklang daklo athe alangli karbianglong se amahang ke thek wek anparta karbianglong si ke thek ding sita karbia khaya phan langrop kilang plot aputhake mentuneta nilitum APHLC mate All Party Hills Leaders Conference asong atum ning ing samun e Parta alang jong si inut mesen leadership mate jabang pulote social media Facebook hai huelong anut phan comments reply pen debate dun seji akamabi alang ni chitherak nangji busi alang ni tumpen jongpon labang soja making ponalong Dwarbaguri All Party Hills Leaders Conference Kongchonbang Probin Rong Pilapen arisang hotum pen mingkang samsi chipaklang pon Phi kekai lam thege la halo nili tum je ke damtang mumin si tame alang li ringje lo mumin ke ringje ka son halo karbiang long ke 244 ek hang ke ale velo busipu lanon ke damtang power don se me 244 e yong se hang thulo pulre chiru chalap ko la se karbiang long phan ke akelo se olo busipu da la pen 244 e long bang ke alang pulo je da ke medical college putawe la pen engineering college putawe lapen veterinary college putawe lapen pilo law college hai tawe pusi puta sitame alangli karbia khai mate karbiang long do arat inglong so arat chongphan alangli ke pamanghu pusi nilim puda athe alangli chini je 244A long bangke laha ke tok ang lake abelo bonta 244A yong se implement lo bolong ke hempe yong se litum long lo bolong dante ladak hempe ga long se 244A arlu se medical college punon engineering college punon law college punon veterinary college punon lakado kawe kenangi anda ladak ke pelo News report Karbinglong Live